الله من الشيطان الرجيم. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب، ولعذاب الآخرة أكبر، لو كانوا يعلمون. Asrem. ولعذاب، ولا. ولعذاب الآخرة أكبر، لو كانوا يعلمون. Asrem. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Allah subhanahu wa ta'ala, Suratul Qalami noxon di, a no masalanŋundini bakka sardingalle dunkonu xissa ɲa. I ga na ti sardingalle dunkonu, soro a na no ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala konnan ciraxu i da ŋa na sardingallen kini ya. Xita da ɲi sardingalle ke ɲi i haba maxa. Xissangumun ga hibe konŋo. Habe ke a ɲi sirono sardingalle ke di. Allah haqqu benu wajabinten ga yi sardingalle ke di, a wa kun bagandini. Ken palle xa ga di, a wa yillene nan ciro miskinu nda ŋa sardingalle ke di. Biren be habe ke fati halle, lemmu ku benu ga da sardingalle ke wutu, waxati ri i xutunganaxu ke daga moxo di kundu. Na miskinu ku haqqe be ga ni wajibu ŋa, i xutunganaxu ti ke ŋa, surtout nan ciro ti hitanayi. Simmay buru benu dunkonu gidi, i da simmayen kini ya nanti na sardingalle ke i tirenmen kutu. I na ɲa waxati ya seren maxa seda i me bane na mara i du maxa, i maxa ho kini sere. Iyo, i da ke gundo bureya tafu sardingalle ke kamma, i kunŋu i saxa. Allah subhanahu wa ta'ala di gollen dabari sardingalle ke kamma na sardingalle ke na bonondi. Bonondindi moxon be a ga liŋi Allah da ŋa. Illen ga kare i kunda me xiri nanti n daga i ŋanniye ke timmandi. I daga, i ga daga na i da ɲi Allah di golle ɲa no ŋa. I ga kiɲe sardingalle ŋa biran be, i ti a ɲini o sanku killen ŋa. I to sanku. Haqqilanto yogonu ga da ha i ti ayi o ma sanku de. O na o sardingalle ke a kamma. Allah do kuma a tanni na ho wara kamma o ga ma o du do ke be taxu. Masala ŋen na ken sardingalle a kamma. قال أوسطهم. I haqqilante be ga no ŋa ni, ken ti da ŋa, ألم أقل لكم. Yala ma ɲi n ga di ŋarayen ka xa da ŋa ni, biren be o ga ɲi me ŋalle ŋa nanti o n tere ke kille kamma. Yali min ŋarayen ka xa da ŋa ni nanto maxa ke simme wutu. O n toxo o haba ga ɲi alhala be kamma, a ga ga ma ke ŋaraye ra gaba. A ta da ɲi ke da ken ka xa da ŋa ni. A da ken ko. Sasa, i ga ke sigi dingira be xadi, a hayillene nuxudun kulla xutana kinniya. A ti, لولا تسبحون, hara xa ganda Allah subhanallahin ko. Lawla ke yere amanan ni ɲamarinde ɲa. I na ti arabin xannen di للتحضيض, a na ɲoxinde ɲa koy. Ko Allah ga da sardingalle ke halaki. Sasa o sigi dingiran ni mani a تسبحون. O na Allah subhanallahin ko. Haro ganda Allah subhanallahin ko. A wure ni mani a, o haqqe ŋa ni ke be sasa na Allah subhanallahin ko. Yere Allah subhanallahin ko ŋe manan ni mani a. Subhanallahi wure ga ni ke be تنزيه الله عما لا يليق بجلاله. Kinni na Allah subhanahu wa ta'ala labandi bakka alhala su do Allah ganta gemme. Yere, sardingalle ke na palaki ke moxo di. I haqila loxolla wa Allah tuhumana nanti Allah di sardingallen bi. A wureni mani a bano nda koyiya, xorona ken cimmayona Alla labandi bakka kenŋa. Anta fo ɲana komeyi, a na ɲi a ɲimme gama ken sababu ɲa dabari. Alla ma baxoyi de. O da golle ɲa dabari a gara sardingalle ke ɲa ke moxo di. Ke a wureni لولا تسبحون. قالوا, a gara ken kidanŋa, i ɲa haqilanto i da digame ke raga. A gara ɲi ŋanni bure nga tafi noxu kebe, i gama ŋanni a digame laga. I gada ŋanni bure ke illa karaŋari. Sasa gara nuxurun kullaxu be kiniya, kendi hatajindi na nuxurun kullaxu ke raga yere. A ga tina Allah subhanallahi kono, قالوا, i ti, سبحان ربنا, labandenŋa o kamanŋa, o kamanna labanta, a na golle dabari xafu kamma, a na ɲi gundo gantay. Allah na labanta bakka kenŋa. إنا, o ku, كنا, o ku wa ɲa, ظالمين, o ku wa ɲa toɲaŋundano yi, o yimmenu kamma ti ke ŋanni bure tafundenŋa. O gara ke ŋanni bure be tafu, o ɲa toɲaŋundane, toɲaŋunden ni maniya, i gada gundo ɲetu nanti i na haqqe dunkonu kabi haqqenŋa. Zulmu gani kebe Arabunun xannen di, tiniya وضع شيء في غير موضعه. Zulmu ŋureni ke Arabunun xannen di. Na horo noxu, a lo raga he. An gana siroye lo noxu, a lo raga he, an da toɲaŋunde ɲa siroyen pakken di. An gana bone ɲa noxu, a lo raga he, an da toɲaŋunde ɲa a kaman pakken di quoi. Ku toɲaŋunde ŋa yere, i menu ga xere tayi, nanti ɲa toɲaŋundana yi, ken ni kanŋa, i ga ti i na sardingalle ke i tire mencu hata a ɲi me bane xalle, i maxa haqqu benu ga di maxa bagandi. I ɲa toɲaŋundana ŋa ti ke ɲa. Ma kefe. Hadamaren men xa Allah gana ŋarjaxa xeriya. Maxa ti an ke n bane na xeri ke su yiga de. An gana tanna xeri, an bane na xeri ke su yiga su, an ɲana toɲaŋundana ɲi. Ma kefe. Haqqu yugonu ano ŋani kunni wajibu ɲayi, an xalle heti. Kun bagadi. Haqqu yugo ano ŋani kun peti wajibu a xa siro. An na kun xa bagandiya. Xa maxa ti an na xalti ke suran jibandi. Sinen xasun 12 an ke ŋa gollini. Jakkanta bak. Ken ta xawa de. Sinen xasun 12 an ke ŋa gollini. Inda ti sadaxa xalti dumbu benu a ɲimme ga to nan tan pajunti an na kuɲa sedini xollondi. Ro maxa ɲa de. Ro maxa ɲa de. O nan cimme ke xalti be, seren na hayi sinen xasun 12, an bilte ke ga ɲa ko honda minne, taxan ni karakile tan nan ni hayi, an ga na buru xore konte ŋalli, xanta batte ŋalli de. Ma kembe. An ga na buru xore, a wa sifuru xore ritini katanŋa. Kanga tini ke sifuru ga na ɲi maxa, an xawana kiya dabari xanta batte ŋalli. Ro maxa ɲa. O na haqqun bagandi, haqqu yugono a na bure kedi wajibu ɲani, haqqu yugono ano ŋani kinni siroye ɲa. An gana tanna su yiga su, an ɲana toɲaŋundana ɲa, parce que i go haqqe ŋa na bure kedi an na yigana an ta xawa. إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. Sasa soroku i gonun teŋe, i gonun ŋa i ga me jeregini, يتلاومون, اللوم, kinni jereginde ɲa. التوبيخ ŋano ŋani, اللوم ŋano ŋani, العتاب ŋano ŋani. Luxangumu ŋi bakka me ke. اللوم ni kanŋa na seren jeregi golle ɲaŋen kamma ganta xawa kamma bexu bexu. Lawmu ni ke ɲa jereginde. العتاب kinni kanŋa na a gan xawana kebe dabari a ma dabari. Na haqqile ke yanqandi golle ke ɲaŋen kamma nanti an xa ɲi gan xawana ke dabari de, an ma dabari. Yonta ke ken to soni gan xa o ga ke konno be. An ga to jereginde heti ke. Ma ke fe. Ke sama? Ke ni jereginde ay. Nga ra de fonta ko ho adi ma dabari an na ti an ɲi gan xawa, an xa, an ke me ɲi gan xawana ke dabari. Hari jereginde gani jereginde xore heti. Arabunu ŋa tini ken dangane العتاب. Ho be ga ken kamma اللوم, jereginde. Xa bexu bexunden ta di. A ga na ri bexu bexunden ŋa, ken ni a na jeregi na soxu bexu bexunden kamma. Yere, i jonke yi me, i ga me jeregini, i na me jeregini a ke, soro hananu benu ga da ke simma i bureri ti. Jereginde ke hankan na kuɲa kamma. Kutungane xoto benu ga no ŋa i ga da ŋanniyen ko banu nda ŋa nanti o haba ga ɲi kebe dabarni. Golli sire heti o xa ɲa koro kumuɲe. Ronta ha ina o na ke mecce sanse. A ga da ko kebe da ŋa, ken ŋa ma ɲa hakkilante, a ga da bisimilla, i toxa kinni kinni me, me ga taxuna yere ɲoŋa. Fa aqbala ba'duhum ala ba'din yatalawamun. I ga me jeregini. Yaxa kusuro a ga yi ŋalli qissa ke noxondi. Nanti Alla di hakkile ɲankandi, ki menu xa ɲa hakkilantoyi de. I menu xa ɲa hakkilantoyi de. Alla di wulli, i wulli. Arabunu ŋa konno talindi. Nanti ma da'at abratun kanat ibratan. Ma da'at abratun kanat ibra. Yaxanji ma bono, seren dangani yaxanji kebe ga da taxa siye kinaŋa. Sune dan kita, ma ɲaxanji nga baka, xa sune ke ɲan dangani taxa siye. Ke ɲaxanji ma bono. Xa yaxanji bonoyen ni kaŋa, yaxanji mbugu a ma ɲan dangani taxa siye. Usay ke ɲaxanji ni, yaxanji ma ɲante ɲeyi. Ku Alla di wulli, i menu da rekoni nanti inna kunna zalimina. Bane. I yille mina me jeregi hillo. Qalu, i yille tini. Ya waylana, i ti, halakiyen ŋo kamma sa. Koni halakiyen no ko a danŋa. Inna kunna taghin. O wa ɲa kemperandangano yi o haqqen di. O wa ɲa kemperandangano yi haqqen di. I ga ti ya waylana, yaw kene gangunden digamen ɲa. Alwaylu, Arabunun xannen di, a wa ɲaana alhuznu, sunaye. Alwaylu, i ti kalimatul azab. Yangan xateyen digame, a do halakiyen digame. Mata hadamarenmen ga halakiyen xilli kata du, i nanti ya waylana. Hadamarenmen nta halakiyen xilli kata du kundun ŋa. I ta wureniya ya haula'i, ya ga kunkundu. Waylana. Halakiyen do kita koy. Ni i yali halan bangandi me danŋa. I na ti ya waylana, yo halakiyen ŋa xa ay. Yaw ke munada ke xenunte ɲeni. Ya qawmi. Ya haula, ya kukundu. Waylun lana. Halakiyen ɲo danŋa. O xusantara i Arabun xannen di waylun lana. Hana lil idafa hujifa tanwin. Makembe. Waylun lamu ɲa hay. Lana lamu ɲa hay ken ke. I da lamu hillandi ke kutu. A ɲa waylana. A ga ra laba. Haji funga be ɲaana no ŋa. I ti halakiyen ŋo danŋani inna kunna taghin. O wa ɲa kemperandangano yi. Alla ga da kebe ɲo haqqen ŋa naburen di. O dangi ken ŋa nan to wa daga na haqqi gumun xallen xa ka hudu maxa. Asa rabbuna. Xa kesu kamma. Soro kumi jikken bogo Alla di de. I tubun dan xanaxun cababun danŋani. I da jikki sire ŋuti da ro Alla kamma, i ti asa rabbuna. A wa sini o kaman tunka kebe ga da o haqqelun ɲankande kundo. Ken tunka, an yubdilana. A me wadi a wa haraxunde ɲaano danŋani khayran. Hoyi, hobe gan pasanŋunta minha, dinanta ke sardingalle be kundu, a ga da bonondo maxa. A tunkani Alla yi, o ga tuubi. Na Alla yampaye mundu. A na ri haraxunde ɲo danŋani hoyi, hobe gan pasanŋunta ke. Ma kefe. Asa, ken koto da ka ga danŋani, o ti min ikhwati kana. Ma kembe. Min ikhwati kana, tarfa'u al isma wa tansibu al khabar. Xa ken xabaru daima o ti mani na doy. Fi suratu Tahrim, o da asa an ke ɲimme ga na ille kata no ŋa, an na ɲini no ŋa ni ta hillo. Asa rabbukum. An ga na ille kata suratu Tahrim, a da asa kono ŋa ta hillo. O di ira ba xara ŋa ni dingira no ku hilli sui. O haga ille rini yere xadi na ɲille tirni nden dabarni. Muskila ni ɲane ŋa ma muskila na xane ŋa. Hein? Parce que an ga na ŋari ŋa na sigi ku kamma, ku dingiranu xoto ɲeni, xa ngi ra bono, a mana ni, an ga ra ku dingiranu raga tanni, ku teke ne ɲana ndangani. Ama bono. O ti asa tarfa'ul isma wa tansibul khabar. Ti ka kana, kada wa asa. Walakin nadara ghayru mudari'in li hazaini khabar. Ibn Maliki da ke a ko al khulasa ndi. A ti ka kana, kada wa asa. A ti asa do kada na ko kana moxo ɲa. Walakin xa farqu be ga yi, nadar, a na loxa, ghayru mudari, mudari ntanan na ɲa, khabaran, khabaru wa li hazaini ku dangani. Asa do kada, an ni i xabaru ɲini mudari ɲa yi abada. Ara yeren fam? Asa do kada, an ga da ŋari, tarfa'ul isma wa tansibul khabara, xa xabaru ke ɲana mudari ɲa yi abada. Ken ni ken ŋa. A ti, wa kawnihi biduni an asa nazirun wa kada al amru fihi ukisa. Na asa ga xabaru ŋari mudari ke a na ɲi anin tay. An loxa de. Mudari ke be ga ɲaana asa xabarun ŋa, daima do ani ya na domi. N ga da sora ke be ka ga da ŋa suratu Tahrimi asanu ku hilli dagi haya an na xabaru ke an na ani ɲa ɲini mudari. Yeri ga ga di xabaru ke an na ani ɲa ɲini mudari. Xa kada ga na ri an maxa no kumbe. A xabarun pa an na ɲini mudari ɲi, xa na ani ɲi. A ti wa kada al amru fihi ukisa. Al loxa kada xabaru. Ani garini. A ga ra yere fam? An yubdilana, ke ɲa no maxa yere. I na xaranŋa xaranŋu hille, an yubaddilana, walla xa an yubdilana. A ga na ɲa an yubdilana, ke be go maxa yere, a ma di ɲaana abdala. A na ɲa mahamuzu, abdala, a da haraxundi. A ga na ɲa an yubaddilana, a ma di ɲaana baddala. Ma ken be. Yani hamza a do tadif, i na i suwa ɲaana digame ke quoi. A ti a tunkani Alla yi, a na haraxunde ɲa o dangani khayran, ho be ga n pasanŋunta minha gelli ke. A ga wa ke to hayatundi, sirin na maxi jikken bugu Allah subhanahu wa ta'ala. Ana inda zanni abdi bi. Alla ti ke Alla komen ga jikke be roni kamma, i na ken jikke ane ŋa di. Problème ga na n kita. Maxa xusantana n jikken bugu Alla di, ti ke problème an di n kita xa ho Alla maxa hi be ga n xora ke. O ku ga birene jamaane ke be. Lenka an ga goliɲan ka i go do xumane problème i go na ri nan xata bakka no ŋa ni. Ma ke fe. I ga nan xata bakka goliɲan ka ke di maxa xusanta taxu bare ke kamma nan te o ku ku ŋali halan bono a sa. N kit kamane nda ke goliɲan ka bane a taga. Goliɲan ka ga be ŋa Alla maxa. A tunkani Alla an xirin pay ke goliɲan ka walle ɲa di. Xa n jikken curondi ti Alla an na ŋali halan curondi a ra wa goliɲan ka kinna ŋa. An ga ti ni n ke dalla do kamma ke goliɲan ka bane me. Ma ke fe. Asa rabbuna, a tunkani Alla a na haraxunde ɲa o dangani khayra. Xa da yere hayde. Maf'ulu yubaddila. Mahjuf. Talibe ma ke fe. A tunkani Alla a na a ma ti a na sardingalle haraxo dangani ho be ga n pongo, n pasu, o dan ke sardingalle. I kumma ken ko de. I kunti xomi Alla ga da ke sardingalle ragiya. Ke sardingalle do hotana gabe, gabe, gabe ɲaana Alla maxa a ra ga ɲaani danga ho be ga n pasu ke sardingalle. Sardingalle bane hiti. A ra wa sardingalle kinniya hi be ga n pasu ke yi. A ra wa daga ni kittello golli ɲa lakke tana di hi be ga n pasu sardingallen xibare me. Ha? I ti hajiful maf'ul yadullu ala al-itlaq. Filu ŋa na ɲa ga dangini kata maf'ulu ŋa. I ga na maf'ulu ke talaqi, a na logonde ɲa koyini. Khayran, ho be ga n pasanŋunta, minha, dinanta ke sardingalle. Inna, Allahu akbar. Soro kuti o ku. Ke alihala do kita de. Xa na soxu ke su kamma xa da soro ku digamen teren ga Alla ga da ko dangani. I ti o ku hayde, ila rabbina, katti o kama ke be ga ni hinun cirondindana. Katta o kama ke be ga hira ɲillene komondi. Katta ke ŋa Alla bane tanni. Raghibun. O kuni xannane katta ke ŋa Alla bane. Soro ku i tubi. O da ken fahamu i digamun di. Tubun tanŋu ta hanan ni kanŋa, annadam. Nimisiye. Ma kefe. Soroku nimisi. I ti tubun xarlemen ni kanŋa, at-tasbih. Subhanallahi konŋe. Subhanallahi konŋe mana ni mane. Na Alla labandi baka alihala a do kebe ga nta xa. Tubun pillandin ni kanŋa, al-iqla. An ga golli bure kebe ni nan du koli baka di. Kuda koyi nanti nta xa ille ni dan ke golli bure dabarini de. I nimisiye ke do i tubu ke tonŋuntaaxun sababun danŋa ni, i kun ta xa xanini katta hoho xeeriya keta. Ganta ti Allah. Inna ila rabbina raghibun. A ga ŋalli sasa inna, ha? Harfu manini? Tawkid wa nasb. A hatajinten ŋa katta toxo ya, a hatajinten ŋa katta xabaru. Magembe. I ɲi Arabin xanne an ga na ri ti Qur'ana tanandi, an ti na inna raghibun ila rabbina. Magefe. An ga na ri ti ke di, digame ke nta xotono siri. Xa kamanen ŋa koyino nanti ku soro alihala ke ga di kita. I ti taqdimu ma haqquhu at-ta'khir lil qasr. Taqdimu ma haqquhu at-ta'khir lil hasr. Maxa ma ke fam? Soninkan xanne. Digame be horo gan xa warini kane. Qur'ana di. Ken digame ga na dugundi. Usta ya na gorin katinde ɲa misidi. A na kite ke gorin katuno na sigindi hoy go a kan. Taqdimu ma haqquhu at-ta'khir yufidu al-hasr wal qasr. Qur'ana suratul Fatiha xara. An ga na ri an ga tini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Magefe. A hay ke. Na'budu iyyaka. O an ke ŋa Alla bata. An ga na ke ko kundu, la wa fahamu an ŋa Alla bata xa hota na no ŋa ni. An ŋa xa bata. An ga na ri ti ke moxo di. Xa ay, comme an ke be ga sallini, an ga sigi, an ti iyyaka. An ke ŋa Alla bane koti. Hota na nta no ŋa de, na'budu. O na ɲa bata. An ɲa na garen konno nan giri nan daga hota na batu, xa an ga sigi na digame ke be koyini, amma ke golli ti ke ŋa de. Ke ya wure ni, taqdimu ma haqquhu at-ta'khir yufidu al-hasr. Bu ken me hayere, ila rabbina. A da jarru majrur ke kanda. Ha? Kati o kaman bane kot. Raghibuna, o ko xaninten na katta ken ɲa. A wure ni maniya, sardingalle ke bono de, o nta mirne wori hulane, o nta mirne mori hulane, o nta mirne bambara hulane. Digame ke manan payire. Ila rabbina. O sardingalle ke bono nan duguta, xa harsa o ku xaniyen na kati Alla bane koti ay. Alla na hara xunden dabari. Mama ke fam. Anda fam? Ke tawhidin xa warno seren condo men ŋa ha. An golli ɲan kanda ŋara. Simmi miside ke an nan taxu nanti Alla a wano ŋani. Téléphone nta nda naxa de. Magefe. Taxu tanne an nan tubi an nanti Alla a wan moko. Magefe. Kawsay golli ɲan kanda ŋara an ke ŋa killen di ri an paqilen ŋa numéro mundiyen di na woli hulana xiri walla na modi hulana xiri. Naam. An xaninten ŋa kati Alla, an xaninten ŋa kati Alla tanay. Magefe. An da simma Alla do ken kam, ken ŋa na ka hunantina golli ɲan ka tana kina Alla ta baka. Alla baka de. Usa an da lana chômage ya ken di de. An nan ka hitinya mundunu ke moxo bana nen. Amma selle ke moxo bana nen. Inna ila rabbina raqibun. Hadamare men ni xani yello Alla bane di. Fofo nda minne. Jangiro ɲagani ba, len xibare ɲagani ba. Magefe. Alla faren jaabi sallallahu alayhi wa sallam. Nanti muslimi sunta di masibo ngan kitana. An ga duwawu yigo konno gantati Alla gan paraxunu duwawu ke fo be gan pasongonta ke be ga bona. Ummu Salama. Ummu Salama, a ti i ga kota yigo yi, i gi kandi Aba Salama ri, nangiri faren nko jenga, sallallahu alayhi wa sallam. A ga wa Ummu Salamatu, koni Ummu Salama, Ummul Mu'minin. I ta toxo ɲani Hindu binti Umayya. Makembe. Abu Salama, i ta toxo ɲani Abdullah ibn Abdul Asad. Jagana. Abdullah ibn Abdul Asad. Xa yigo ke toxo ni Abu Salama, yaxare ke toxo ni Ummu Salama. Banta Abu Salama, i tamani Barrata binti Abdul Muttalib. Kada hayde. Abdul Muttalib, renɲaxare lemme ɲeni Abu Salama. Fare manine Abdul Muttalib ya, a kisima heti. Ke xare ɲana maniya. Abay. Abay lemme ɲeni Abu Salama. Ummu Salama, a yaxinte ɲa Abu Salama. Farenga kojenga kota yigo ya ga wajundini. A ti misilime suntadi. Masibo gan kitana. Masibo ke gan kitana an ga ti, إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أخلفني في مصيبتي هذا خيرا. اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها. شكرا. O ɲi le sagana di de. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرني في مصيبتي هذا وأخلف لي خيرا منها. Gelli haranga ma tanga sigo na soninkan xannen kan danga na ko soninkan xanne ke yime de. الله سامع الأصوات. An na ti إنا لله وإنا إليه, xa sar hanke gille ɲande. Inna, masibo ke ga dan kita. An ti إنا لله. Ken xawa ke, bawo no ni Allah ko moɲi. Allah ko moɲa gano ya na honya ɲano e ke gan xawa. Una Allah danga ko moy. A ga kebe dabari nan xawa na dabariya. Bane. An xeeri Allah danga ti kamani gan ka kuma. وإنا إليه راجعون. O ku menu benu gani, ke masibo be ga ɲa, masibo keni tage honye. O ku ga menu benu gani, o mari hono ɲano, o sagene kati Allah i bane. Kenni ke. An ti Allah. Ka ke masibo be ga din kita de. An na ɲi ndangani baraje ke ŋa. Bane. Allah. Ke masibo be ga din kita, an na haraxin dangani jemu a hibe gamba suke. Do ange ke kane da halle hay ke. Usay ka ke digame ku dankana gunya kamma ni Allah bane a gan tondo menga. Makefe. Hotana maga ɲino ngande. A ti misilime sunta ke dabarni. Ganta ti Allah ga haraxunde ɲana dangani problème ke hibe gamba suke. A ti Abu Salama ga giri faren noxu. Yaxare ke, a ta gara da ke duwa wa ki danga nanti faren da ke ko. Yaxare ke ti da duwawu ke i da tanga. I ga da tanga, hiti halle kine ke ri nan fati. رضي الله عنه. Kine ke ga fati, yaxare ke ti i mire faren duwawu ke, i toxo tini, إنا لله, i toxo duwawu ke kon. I wa duwawu ke kon. Xa, i le sagene kati yonkinga, i miri yonkindi, i ti Abu Salama. I ke yaxen na kan ɲigoyi, ken gi ke wutu a ga hasona Abu Salama. I ke yaxen ta ke ɲigoyi de. Ke ga ni ke doro moxon be. Ke ga ni ke xanu moxon be. Ke ga ni ke nenene moxon be. I ke yaxen ta yigoyi hibera a ga hasona Abu Salama. Xa i dankana xuntenga annabi duwawu ke kenga, i wa duwawu ke kon. I ya kundun. Ma i ya li danga timi. Usa a ga na ɲi tonŋu tonŋu ga na hay. Yaxare ke tonŋu ŋa maxa. Tonŋu ɲa na maxa. A li danga timme. A ti kota yigo i ga hata mosini. I ga hate mosini jabandi. I gi noxu ŋa tanni farello a ri na dunŋa yi mure ɲa i kandi. I da bisimilla. I di kitu ɲanki baka golle ke di. I da bisimilla, talla be ga no ŋani sokke nga i da kine i tanta wa taxu. A ta ga taxu, a di mundu kati yimme. Nanti munda yaxu ŋa. A ga da yere ŋa. Est-ce que a ɲi ke du? Abu Salama haraxa don paxa ɲa ŋiɲe dun kono ho siren paraxa ɲa yi ko. A ti a di mundu kati yimme nanti ya munda i ni yaxe. Ummu Salama ti a ti ti annabi. I ke ga ni yaxare be. I ke a tu i ke heti yaxare an ke nga xanini do ke ɲa xuy. Bane. I ke ga ni yaxare be. An ɲaxi ɲali halanga, an ke nga, an peti i ke heti yaxare an ke nga xanini di ke yaxo xibare an ti ko an ti xanna quoi. Bane. Ken ga na girino ŋa yaxare be ga ni ya, i ya suxunu buru nan dangi sariyandi, koy do tey nena me haraxu. Ken xoten ni maxa bireni, hella. Ken ga na girino ŋa lengume ɲani ya kore nan gabadi batte. An ke lana ke ɲaxaranda minne wutu kam. A ti annabi jaabi sallallahu alayhi wa sallam. A ti an ga da Ta hana ŋa ti ke ti yaxare. An ke megi ke yaxini. Hillandi ɲa, hillandi. I win xalato. I xaso. Xara yere famu de. I xaso. Sikkandi ɲa, korogume ɲaniya. I wi illa to. Korogume ɲaniya. I ya suxunu. Yara, xanin bala, nanti xo man ke menti xanna, a da ken ko, xima ken ko, nti xa ku sikki, a da ku a ɲa lo tur no ŋa ko. Farenti amma an ga da suxi danginte kebe ko, فسيذهبه الله عنك. A ti ŋa na ɲaxi. Ma Alla ga da ken cuxe wutuna baga ŋa ko, jangiro ɲani ma ga da baga ŋa ko, an ken dendini bakka ken. Bane. A ta ma an ga da xasoye kebe ko, i ga xaso kundu ŋa wo. An ga xaso moxo be, i ga xaso kundu ɲa i tani. Ken ni ken. Amma an ga da korogumaxu kebe ko, فإيالك إيالي. A tan kore, i ke xa kore ɲani ken. A da wari. Jaxo wa ŋa li sasa, annabi hay yaxare ke wutu. A na wutu ti yaxare xana yoya ba ma a na wutu ti hinne. Usura tu nan tara wutu ti hinne. Bo sasa yaxare ke hara, Abu Salamata hara xa don daga ɲa koy. Annabi sallallahu alaihi wasallam. Xa na ɲa ma ɲi, Ummu Salama ken pakelendi, nanti annabi me ke mundunu yaxuyi quoi. Ken ɲa lagari ɲaana Ummul Mu'minin. Mu'minin ma radiyallahu anha. O da fam? Ken ɲa ni, musibo ga na seren kita. Hari o ga xome masala, na maxa mijirin ke me ken kallen ŋa, xa i ga na ri nan xana sire kallen kan da ŋa ri kundu sasa. Ha? An ga to ku jonge, maxa ke ko de. Ha? Ustay, o maxa ke, o maxa to kamana ke. I ga da hi kaba kontente ɲa kan da ŋa ni. Ti إنا لله وإنا إليه راجعون. Duwawu be ga de, an na haraxu duwa, an na duwawu ke saga batte. I da letiri ɲa wara ŋa, an da letiri mbo, n kira nta xaraŋe, an da kini haranjen xaraŋa na ŋa, i da problème yi go ko letiri ke noxon di. قل إنا لله وإنا إليه راجعون, an na duwa ti duwawu ke. Magebe. An ga hiti mundiniya. I da letiri ŋara ŋa nan tan na jamane ke toxi da ŋa. Ma ŋa to nta ke letiri kitana. Ti jamanen toxo da ŋa ni ke kota haqqe hulana. A, usa ke letiri ga berni kata sere ŋa de. An ga da i go ke ga da letiri ke xaranda ŋa ni, قل إنا لله وإنا إليه راجعون. Masibo moxo masu. I ti masa radiyallahu anha, a do faren ga taxunu lampan kusanta kara. Lampan ga karatani, annabi ti, إنا لله وإنا إليه راجعون. Masa ti annabi hari lampan ka kalle, a ti masibo su, est-ce que masibo ɲehe? Lampa ke kallen ni masibo. Hari lampan kalle, o ga taxunu kundu sasa, Qur'anu ku ga na kuti, la, o sunta kanna ba. نقول إنا لله وإنا إليه راجعون. Ndan dangana o silamaxu ke, alihala su anta de a ga ma duwa wurono ŋa kon. Ma ke fe. Xa seytani ga da kubenu ga di xandun baxan kini seytani, a di hutu bakka duwawunu ku kamma na hotana a ro duwawunu ku battendi quoi. Ke ande wali halan bono. إنا إلى ربنا راغبون. Kissa ke ni ke ay. Kamanen ti كذلك العذاب. Yangan xate na ke moxo wa di. ولعذاب الآخرة. Xa laxara yangan xataye ke ay de أكبر. An xora dinanta duna yangan xataye ke. لو كانوا يعلمون. Soro ku ga ɲi tuwano ga ɲi su. Ganni ŋa i ɲiru i dura gafunu bakka yonkilunŋu batte maxa nan tere do Alla ɲamari xannun batte ŋa. I ti ke aye, xissa ke gundon ni ke aye. O ga da sardingalle dunkonu xissa ke be xara. O ma ti Alla da tali ke katu Makkanko ɲi. Xa xa su da ŋari nanti sere su ga di. An patajinten ŋa, an bire ŋa aye ke noxon di. An ga golni sardingalle a di ba. An ga golni golɲanka a di ba. An coxo tonge ɲagan kitten di ba. An ga do an tamiso ɲa batte ba. Babi su takke ɲana aye ke noxon di. Xissa ke noxon di. Aha, amana ni maniya nan kutunganaxu. Haqqu benu ga an xallen di nan kutunganaxu tiya nan tangi kamannu kabana. A ma ɲa de. A na problème ɲa ri tin. Bo Alla da Makkankon pakkele ɲankandi ti ke sardingalle xibaren. Makkankon da mugu a ga xari da ŋa ni kotambi. I sage di halley ba. I ma sage di halley ba. Alla ken ke ladan ni batte ɲa. Xa kamanin ga duguta, A da xisa ke ɲa xo luwa ɲa a kontenten ŋa duna waxati su di. I na ti a da taqibu ɲa bil qanun. A haxa da xisa ke ɲa xo règle ɲa, a gi ke Alla do komon naxa. Bada. في كل مكان، في كل زمان، في المجتمع والفرد. Ken ni kaŋa a ti كذلك العذاب. Nke Alla yangan xatanden na kunduwa, ɲangan xatay jen na kunduwa, komon kamma kubenu ga kutungana gunu ti haqqu ŋa haqqu kubenu wajabinten ŋa ya. Ibn Kathir rahimahullah, a da tafsiri kunduwa. كذلك العذاب. Nke Alla yangan xatay ke ɲaŋunten ni ke moxo yi. Komon kamma, kubenu ga kutungana gunu ti fo ŋa kebe ga wajabi kamma bani. Walla komon kamma, kubenu ga fesexeni nke Alla neman noxon. Ɲangan xatay jen na ke moxo di denga ɲana seren. Ma kebe, ke, an ga ti ke mugu kisa ke dun kono bane. كذلك. Ke moxo bana ne. كلمة كذلك كاف. Manini, i gono nti kafu harfu tasbihi ɲen. I gono nti harfe ɲen. Ma kebe. A na ɲa tasbihi. Za, kaza. Ma ke ɲa nta. Isimu isara kebe gano ŋani, gella ŋa na ɲa harfu tasbihi ɲa. A na ɲa majrur. مبني على السكون في محل جر. كذا. Ma ɲa gada ya. Yo. Gella ŋa na konti harfe ɲa. A na ɲa مبني على السكون في محل جر. اللام. Ha? Sere mandarinŋa? Naam. A haya de. كذا. Ka. كاف حرف تشبيه. Yabo. ذا اسم إشارة مبني على السكون في محل جر. Naam. O ga na girno ŋa li maniya? Li. Naam. كذلك. لام ken maniya? جر. للبعد. لام ken harfe ɲa, xa na kore ɲa na kata lato ɲa. الكاف، كاف القتال. Xa na yere a fam ken. Kamane mun ŋa si a ti كذلك, ko an da nke moxo kundu. An da gari. A di nke, problème ke ga da ɲa kita. A da nke ŋa, problème ke ga da ɲa kita. A do ke كذلك. Ko. Mana do annabi ay. An ta do annabi ay de. A na do masibo dunke su problème ga da n kita. An ga ya kutungana xuti haqqu ɲe, walla an ga fesexe xeeri ɲa noxondi, tanda ke yangan, an da nke ɲangan xatay je ŋari de. Ko ke moxo kundu de. العذاب. جر مجرور kebe gani كذلك. Ha? Irabun karaŋa خبر ɲani. مقدم. العذاب مبتدأ مؤخر. Xa alif ke do lam ke haxa sigi damire ɲa baten. Ha? عذابي. Nke Alla yangan xate. Kumun kamma kubenu ga fesexene neman noxondi. A na kan moxo. ذلك. Ko an ga da ke xibare be mugu. Alla na munda na ke a bangando da. Ken peti sere bane ke ta sere su ga hesexene neman noxondi. Ti ke yangan xate i ga da jewondi sardingalle dunkonu kamma moxo be ni hakkile ɲankandi. Kome su ga na fesexe neman noxondi walla an ga na kutu ŋa na xoti haqqu ŋa. I ni duna yangan xate en ke ɲaŋundi nan kamma kundu a de. I ra wa ke ɲaŋundini kata ŋa yangan xate, goli ɲankan na bona maxa. Ma kefe. I ra wa ke ɲaŋundini kata ŋa an ɲi leru naxati, a do geli ɲankan na ware me, i na ti sasa, i na leru ɲana ci ko ay de. Dogon na giri. Ma kefe. I ra wa a ke ɲaŋundini kata ŋa, an ɲi an ga na ro metro ndi, 30 minutes, an ga kiɲe nan golli ra ŋa xiti, i nan degene no ko, leru hilli terende de. Ustay, علينا أن ندبر, o na taxa siye ɲa dabari, كذلك العذاب. Ke siye ti yangan xate ɲe ma. Ma kefe. كذلك la. An ɲi golli ne ay de ga ŋara golli xote goy. I ran taxundi, soma jitin tanŋutu. Korne ke su koros ke su no maxa jamane ke ya. Ke ni a golli ɲan xibare ɲa de. كذلك العذاب. An da ɲaxen ŋemunte ɲi. كذلك العذاب. Batiti, batita, koyo noxondi tanni problème na kumi, nan kumi, nan kumi, ma xibaren ga kiɲe tuna. كذلك العذاب. Alle muɲa maxa i wa daga na lini tranquille ŋa. كذلك العذاب. I sagan polla ken konkono, police nun sagan polla ken konkono nanti da limine laga. An ga ken kena wurondi. كذلك العذاب. Mani sababu ndangani? ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم. Mani cikki, Alla na mani ɲaana xa yi, xeeri be ga xa maxa na raga xa yi, gella xa ga na dume ke Alla tiganden kama. Amana ni mani ya. I ga da raga xa yi, saxara golle ɲa dabari. Hadamarenme, an ga alhala be di, an du korosi. An du korosi. Alla nta baka kome na hoɲaŋa. A ti, ولعذاب الآخرة. Makete. Kamani kallanŋunte, kudo na ko an ga nanti problème su ga ra n kita. A sababun kita an ɲimme ya di. Alla da ken ko dangani Alqur'ana, a ti, أولما أصابتكم مصيبة. أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا. Kamanen jaabindi. Ke wo ke konno wurondo ke, ke ga di n ke kita kammo. Ke ga da mani ɲa Alla. Ma ke anta konni. Kamanen ti yare a ga kunniya haqqati su problème ga na ga kita ga na simme buru ŋutu na ri n ke Alla kamma. قل هو من عند أنفسكم. Ma ken be. Usa inta nangani problème suman kita. Ganta ta ɲimme a ga da sababu. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Korona duru koto na kiya wutu na ro aqida ŋa quoi. Usa an ga na kera ŋa aqida ŋa, kummane an golle ke ga na bono, an ta simma i bure ro na sire su kamma. An ŋurunu katti Alla ita. Problème su ga ra ŋa, an ta simma i bure ro no sere su kamma, an ŋurunu katti Alla. Ke aqida ŋa nta maxani, hari ga da ŋa ra xalisi butinu gube ni ga di kina ŋa tonjonŋu ni raga ŋa i dina daga. أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها. An ga tan na ke digame hacarni bad, ti ko faren di kapalle maku, problème ndi kita, ha? قد أصبتم مثليها, a ga kun kada a dumpillon kita, Badri a ga da 70 kara, a ga da 70 raga. Ma xama ke, on ta hacarni ke. Bo usa yogo na yogo ma aye ke hacari kun ŋa keta. O ga na hacari o lenki soro ɲa kamma, o na aye ke rono min. Ha? O ma ti Qur'ana diga mulli a no sirondi ba. أولما أصابتكم مصيبة. Masibo bani an dan kita. Ma ken be. قد أصبتم مثليها. Masibo ke kane, a handa xeerunu mani me kita gilli Alla. An ga jaten do. E busa an gintina na Alla je, an jirgini Alla i do ke masibo bane. Diga men manan ni ke, قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا, a ga na question poser, nanti kiro kita kamma, kamanen da n jaabi a ti, هو من عند أنفسكم, a gira ɲimme, an du jaga, an ga sababun tunu, sababu be ga da riti. A ga nda ɲakke ɲaana xa, halle hayi mandari. A ga nda lemme ɲaana xa, halle hayi mandari. A ga ndo golliɲanka ɲaana xa, halle hayi mandari. An ga na réfléchir su mangara sababun tu. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة. Alla ti duna yangan xate ɲeni ke yi, kudo na haqilu ɲankanda kamma. An ga ti ke yangan xate kundu. A ɲa kuda ŋa ni xeeri ŋa. Ma ken be. Masibo gabe xawa hadamaren men kitana, maxa sunoti masibo ke. La Alla masibo ke a ɲaana nda ŋa ni sababu a katti Allah subhanahu wa ta'ala holla ken. Ma kete. Kamu hadamaren men na no ŋa i xaraben jambante ŋa ni. Kamanin ga di katu katti ke Allah holla ken ŋa ti masibo njano ni. Ma ken ga be ɲi. I go a di a ɲi fesexen taxu ɲi. Kamanen na fenta ti jangiro xote i go ya nda i kende na na miside ɲi. Ma ken be. I go a da wa fesexen taxundi golliɲan kandi kamanen na katu ti golliɲan bala xunŋa, a na telenŋo miside ŋa. Xa ken ni Allah ga na xeeri ra muruta ŋa. Ma ken be. Ko ku ko gabe. An daga na duɲi mon talibo ndo bambaranu ndo kuntananu ɲa rakke. An na hona tallanka wo problème. Usa ken ni masibo bure ɲi. Ken ni masibo bure ɲi. Ken kama. Ken kama. Hadamaren me, kafirunun pankan pay kundu ɲi. فلما نسوا ما ذكروا به. Sado masibo ke ga kitana, a ɲi fesexen taxu ɲa ti. Xalla ti ha, kome an payi daga na burde, a da fenta ti masibo ke. Limaza? Kudan cimme. An sage di halle. A ga maxa ke masibo, a ga maxa sage di halle. A ga yille daga na di kane, a kaman korosa an ga ɲi na a hillan pesexene nan xoto halle. فلما نسوا ما ذكروا به Fatahna alayhim abwaba kulli shay'in. Abwaba kulli shay. Amma kafirinu ku ŋari. Nasu ma zukkiru bih. Alla ga di simmandi i, Alla ga da i simmandi ti hohoyi a ken ŋa lay. Nasuhu. I mungay. A di simmandi ti tuwano. I ma tuwano ndiga mulla. A di simmandi ti ɲangollun ŋa. I ma Alla ɲangollun pay. A di simmandi ti jangironun ŋa. I ma jangironun pay. Ma ke fe. Hoho gan xawa i sagandini katti Alla ga da su, i simmandi ta su i ga ma raga da maniya. Fatahna alayhim abwaba kulli shay. Ama ŋa. Kulli shay'i. Kusa ara na buren palla xengu ɲi dangani. O su heke wurnu di batte. Kulli shay'i duna to a go ada holla xengu ɲi dangani. Ma kembe. Kulli shay'in nambarantaxun polla ke a ra ŋuɲi dangani. Fatahna alayhim abwaba kulli shay. Hatta iza farihu bima utu. Mi ga ɲaxalini ti dan ke ŋali halay. I ga ɲaxalini ti ke i ŋali halay. Akhaznahum baghtatan fa iza hum mublisuna. Ken ni ali hala buren. Kamanen na ŋa duti masibo ŋa. An bugu halle masibo ke di na ɲille daga na dan jonko menga. Al iyazu billah, Alla ga no tangana ke. Amin ya Rab. Law kanu ya'lamun. A ti laxara yangan xate, ke ɲa xoten ni komen kamma dinan nta dunan xalle ke. N ke ti dunan yangan xate ma ɲa adresse laxara yangan xate ndangani. Ma ke fe. Kibi ga na karni nanti yangan xate nta Alla maxa laxara. Gillanga ma toxo laxara yangan xate ke, konda duna yangan xate ke waran kamma. Usa yanda sirenga da gi xalisi lo ni jibanti ke a masibo mundunu. Iya xobono. Ay. Arina nga an cagonta di. Kamani kibi gara waran kamma duna di, ke ɲa ha ko nganda nanti ke ni adresse ɲa laxara yangan xate ke dangani. Xa laxara yangan xate ke akbar. A ta xoren ni de. Sera xawa ke digame ngalli kunda xa hay ke digame daga na xo bucine. I ti qimatul kalami bi qimatil kha'il. Digame valerin na do ko ngana. Ma kembe. Alla akbaru min kulli shay. Alla an xora ho honda minne si. Kamanin na illi kawana hoy goy nanti ken xore ni de. Ustay, huwa shay'un la yatasawwaruhu al-aql. Comme yangan xate be ga yere komen kane. Ha? Hakle lanta kita. Parce que Alla mi ga ta xoren ni. Anke lanta me jirna ga ni kebe. On Alla ɲa ga ta Alla no tangay. Inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Biren be Alla ga ro masalan ŋundi duna sardingallen coronŋa a ga da bonondi maxa. A wo masalan ŋundi ni laxara sardingallen xay. A ti inna lil muttaqina, a wa Alla kannanon dangani. Inda rabbihim, i kamannen ŋa, jannatin na'im, nemanu arjannan kanu, ken ŋa Allan kannanon danga. Lil muttaqina, Alla kannanon dangani. Allazina taqaw rabbahum an ya'suh. Ku benu ga kanu i kaman ŋa i na kuta. Ku ɲa toxon ni Alla kannano. Ittaqawhu an yushriku bih. I kanu ni du korosi maxa hillandi ka hay. Ma kembe. Ittaqawhu, i kanu an yukhalifu amrah. I na maxa ɲamarun coxi. Soro benu ku maxan kuto dunkono, a ti nema arjannan kanu a kundanŋa i kaman noxunŋa. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin. Alla a ti, yala i ke Alla i na misilimon ɲaana dorontaxu di, kal mujrimin, ko wango buru ɲaŋano, ayi, i nta ke ɲaana. Ma ke fe. Aywa. Tafsir nananti, yakhbiru ta'ala bima a'addahu lil muttaqina lil kufri wal ma'asi. Soro benu ga di i du korosi kafiraxun do Alla kuteyen ŋa, a wo xibarini a ga ra ho be taxundi kundanŋa, gelli neman none. A ro bire kisinte, i ga tunka deren ta xallen maxondi. A wa ken konŋo dangani. Na koyi nanti ke Alla hikima, a di ke Alla telenŋontaxu, a nta koyini na ɲokkunde ɲa Alla kannana do Allan kannanbali naxa. Afa naj'alul muslimina. I ti ke simmaye, Komi ke aye na simme ɲa sagandini, simme be ga soro ɲin kollondi. Kancoro yin kollondi, ku benu ga bara da'awa. Kancoro yin kollondi, sora ke joppera a ga ti Nun wal qalami wa ma yasturuna ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Allazina nasabuhu ila al junun. Ku benu ga da faren da min cogo kata turunta ŋa bane. La tuti'i kulla hallafin mahin. An kana za malin wa banina. Ma ken fe. Bannaxu do lengumaxu be ga maxa. A do jamanen population ga be ŋa ni ga xerindi. Ti kuncoro benu ga no ŋa, i yaxin ga ku benu ga ɲimi da'watul haqq tonŋu ke xirinden ŋa. I yaxin gi ali halanu ŋa, i yaxin gi miskini manu ŋa, i yaxin gi bucunnu ŋa, sembe gantidi. Simmen kusantariya nanti, kamani kibi gadi haso, misilimu kuyi duna di. A ga da bannaxu ɲi da ŋa dinanta kuyi. Gelli hari a ga gana, a ga ga kalle ke halle wulle be konno, gelli hari ke ŋa na ɲa tonŋu ɲe. O ga hasa ga i duna di moxon be. O hasona ga i laxara ga kundu. Soro benu ga da ke ko tinenen ŋa. Walla soro benu ke simme gi i maxa. Kamanen ti i da toɲaŋunde dammince gu katiya de. I da bubaye dammince gu kati. I ke Alla nta ke ɲaana. Ke ɲa hay ke afa naj'alul muslimina. Yala i na misilimo ɲaana i ke Alla maxa. Kal mujrimin. Ko wango buru ɲaŋano. Kaŋana ke aya arabin xannen di. Ari moxo ke haytani. O gana ille kata balaxa ŋa. Balaxa ngumun kunda hibe konno. I tini keni tasbihil maqlubu ɲa. Balaxa ngumun da ke ɲa kon. Tasbihil maqlubu ni kaŋa. Ŋana ti wajhu Muhammad kal qamar. Nti Muhammadu giyan na xo xaso ɲa. Talindi arini kunda. Muhammadu giyan ŋa xo xaso. Sasa ga ŋalli. Giya xore na kaŋa. Xaso. Giya xore na xaso ɲa. O da Muhammadu giyan xawancanda. Kaŋana ti xaso na xo Muhammadu giya ɲa. Nda tasbih ke, nda xawancanna ke, nda illa mimma illa. Bo ke miya hayya. Ma ke fe. Allah. Yala nke Alla na Alla kannano, misilimo. Yala ay, ko gana daga Qur'ana tanandi. Antina yala na yango buru ɲaŋano ɲaana derontaxuri xo. Silamino moxo. Xa ay. A da digame ke ri ti ken kontereni, yala nke Alla na misilimo ni ɲaana logontaxu, a do jasande, ni ɲaana xo mujrimina, xo yango buru ɲaŋano moxo. Alla ti ken nta ke ɲaana de. Kamane ga da ke question posé no kusu. Ha? A wure ni a, i na ti nafyu tasawi bayna al mukhtalifatayn. Nafyu tasawi bayna al mukhtalifatayn. Na ɲokkoyen xata hinu hilli benu ga nta ɲekka. Komi na ɲokkoyen na xata hinu benu na ga i ga nta bana. Misilime a do kafirin nta bana. Misilimen do kafirin ga nta bana. Alla hikiman xa heti i na ɲokkoye ɲa kun na ga i ni ɲokko. Kamani kallanŋunte a ti afaman kana mu'mina kaman kana fasiqa la yastawun. Siri be ga ri bire ke noxondi, a ga da tonŋondi ti Alla, i na ngolli ti tonŋondi yan. Yala ken ŋa ɲaana xo, siri be ga ɲa fasiki ɲa, bire ke noxondi. Kamane ɲime ti mani, a ti la yastawun. A ti nta ɲokkonde. Ken biren ŋa keta, a ri na i ɲokkoyin balaxu ke na hatanpanco dangani no. A ti amma allazina amanu wa amilu salihat, falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun. A ti mumininu, na sugi muminaxun kamma i da gollen dabari, golli xalasinte, golli sire. A ti jannatul ma'wa. Bisimillahi ndo derontaxun ŋa arjannan kanu ɲaana kun dangani. I kun barajen ni ke. Alla maxa. Andi kun tugade mugu Alla maxa. Awa, a ti, wa amma allazina fasaqu. A ti suru binu ga fasixa xo i ga ma Alla. Aha, i ga xallen ni maniya. Fa ma'wahumun nar. A ti kun kun bisimilla no kun ni jahannaba ay tan. Usay jahannaba do arjanna i mbana ba. Bo komo siru Allan kannano bisimilla ranni arjanna ay. Komo burun bisimilla ranni jahannaba. Siri be ga na mira nanti komi kallen palle a xaɲera. Usay an na xa fuɲa kamma de. Ma ken be. Kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha. I wa yangan xate ke noxondi, i ga na xanu i nan bogu i nta bakka. Ma ken be. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض. Suratu Sad. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Yala na golli siri ɲaŋano do mu'mininu ɲaana, كالمفسدين في الأرض. Allahu akbar. Ko ni Qur'ana xoren. Jaga hi siri ɲaŋana ŋiɲendi, mu'mini golli siri ɲaŋana. Siri be ga hiti mu'mini golli siri ɲaŋana, an ni mani a ŋiɲe ke? Mufsid. المفسدين. Siran bononda. Mu'mini heti. Golli siri ɲaŋana heti. An ga na ta danga hisirondana su, an ga na konte hisirondano, an ni kafiri ɲa de. Parce que an bagara Qur'ana diga me ɲa kara. Ma gefe. Parce que kamanen ken da mu'mini golli siri ɲaŋana, a da ken ɲa mufsidi muqabala ɲa. كالمفسدين في الأرض. أم نجعل المتقين كالفجار. Mina Allan kannano ɲaana xo fajirunu ɲa. Gaba. Ma gembe. A ti, أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. Jaga sere be xa ga na mira nanti xo me misilime a do kafiri, hay birendi xo ga bire ke be di, nanti mbana, kamanen tanken da kiti bure kiti ke na hari ke Alla kita i kamma de. Ma aye ken da ke ɲa bagandi. Parce que xara ayu kule garunya hay. ساء ما يحكمون. Na mira nanti sere be ga ni mu'mini golli siri ɲaŋana. A do sere be اجترحوا. I kunda golli bure duro ɲa dabari. Ya hilla kapenga, ya kafiraxunga, ya wandina buru bonondenga, ya halla maxance hendenga, i wa jeniyenga, i wa iribanga. اجترحوا السيئات. Hadamaren me ɲonkinga bonno ti himi beni اجترحوا السيئات. Yala i kunna simmana i ni ɲaana ko mu'minun minna محياهم. Ni banondi bire. ومماتهم. A do ni banondi kallendi. La. Ya'ani mu'mini xalasinte. Golli siri ɲaŋana. O ta ga na soxu kille ke da ga mayi ke. A yonki ken tumanta dinanta ke be ga sakka Montparnasse kama. Kamanen da ke ɲa koy. Mu'mini be ga Alla tu. Na do mu'mini ɲa de, mati du mu'mini. Na do misilime ɲa de, mati du misilime. An ga da Alla tu haqiqa nan tan pinu maranten na Alla yi. A ga nan korindi an nan xawa kundu ɲa, a ga nan banna xunda an nan xawa kundu ɲa. Usa an ga na ɲi korinta xundi ke be ga sakka Montparnasse kama ɲonkin nan tumantay. Ma kefe. A ma ti فلنحيينه حياة طيبة. Ena. Ɲokko yiran tarono, golli siri ɲaŋana do, golli buru ɲaŋana naxa. Ma kembe. Usa o sikki ay naxa na ɲa di, ما لكم كيف تحكمون. An da ke digamen ŋa. Kamanin ga da koy nanti Alla kannanon do mujrimina non ta ɲara i ke Alla noxo. ما لكم كيف تحكمون. Man na xa da ŋa ni, kan moxo na xa ga kitini. Usa ke digame ran tarni Qur'ana di kundo ga ke famu. Ma gese. ما لكم, man na xa da ŋa ni, كيف تحكمون. Birin be ke simmaye dunkonu ga da simmaye bure ŋutu nanti kome i ga haso misilimo ŋa dunati. Hari gelli, parce que kuma ti wulliye ŋa ɲaana de. I da qiyasa ɲa dabari gelli hari wulliye ga na ɲa. I ga haso, i ya duna di moxon bi hasoni a laxara ga kono. Kamanen ti ما لكم. Mani na xa da ŋa ni. Mani fayda na xa da ŋa ni ke digame konŋen di. Nanti misilimo, nanti golli buru ɲaŋano, i do kafirini ɲokkono, walla na ken cura. ما لكم, mani na hana xa da ŋa ni ke digame konŋen di. أي فائدة لكم فيها؟ ما لكم. Ke ni jumla a ga sikki dura. A ga na liŋa nda irabun karaŋa, ke hay mubtada do xabaro a gi dura. An duguta ken. ما لكم أي فائدة لكم. Bani. A ti mani? كيف تحكمون. Fayda ga nta xa da ŋa ni ke digame konŋen di. Kan moxo na xa ga ke kiti bure kitune na wara kundu. Digame manandi. Wara fam? Nangiri yere keta, nan diga wara, ma awu dantanto, i ga tini hobe danga dalilil iqna'iyinu. Kamane ŋa dalilil iqna'iyinu litini. Komi i ga da simma nanti i ga da haso silaminu ŋa nabure di dunati. I ga haso silaminu ŋa taxu dingira siru ŋa duna di. Kumi i ga da ken cimma, ha? A na ɲi ken di ke Alla hikmanta gemme me. Kamane an ga na hoko, manna dalile ɲa riti. Ma ken be. I ti law ulqiya dalila, laqala man sa'a ma sa'a. Dalilin xibaare ga na ya ga nta duna di, an ke la wati nan xalle ɲeni montara ya ha, sere ko nan kutana. Ma ken be. Law ulqiya dalila, laqala man sa'a ma sa'a. Ha? Bo sire ga na digame ko manna preuve ɲa riti. I kundan ke digame ke ta kamanen payirni tirindi kun preuve na ya ga da ku simma no, ku simma e boyni wutu, xadi preuve liti. Aha. A ga di wutu kitabe ya di ba, xara kitabe ke koyi ŋa na. Ma ken be. Walla ganda lahidu a raga a ga gannin ko ŋa ba, lahidu ke a ga ga da kini kini me ma sasa, xara ken bagande a ga na riti. Man tana na no? Ha? Ken kane digame tana no ŋani. ما لكم كيف تحكمون؟ أم لكم كتاب فيه تدرسون؟ إن لكم فيه لما تخيرون. إن شاء الله, kumbane, ma ga ti kammo. إن شاء الله. Ha? Sora ke, n kira simma, arni, sunkasu ke, halle ani na, na ri ɲeme de. Ma ga kunti kammo. N ti kumbane bane an do. Kumbane bane an do. La Allah kumbane. Kumbane la ɲamana. Awa, masha Allah. Ona wara Allah, insha Allah. Arna kumbane. Allah kumbane kam, insha Allah. Allah ga no famu.